trok keunoe baroe pembukaan. Uroe nyoe, jadi lam, kiban mandua ga minggu nyan, pembahasan jih masalah indigenous people, masalah ureuëng-ureuëng asli. Jadi, ata hak geutanyoe nyang geutanyoe nyang ureuëng asli, miseu contoh jih lagée peugah ureuëng asli geutanyoe, Aceh. Aceh na kheueh nyang po Aceh nyan ureuëng asli, miseu lagée ureuëng Dayak nyang po tanoh awak nyan Amerika nyan, tanoh-tanoh ureuëng asli, tanoh-tanoh awak nyan. Jadi, tajak keunan tapeugah peukara nyan. Jadi, nyang leubeh jroh that lom lôn kalon, rakan geutanyoe dari Papua nyan, di sinoe na utusan-utusan dari meusaboh donya. Nyoe miseu nyoe kalon lôn leumah lé, na deuh kalon lé han. Nyoe leubeh sa, Jepang, leubeh dua nyan Irak, lheueh nyan Iran, na Indonesia di sinan. Nah, jadi, miseu lagée hana lôn deng sinan teuk trok awak Indonesia nyan, seolah-olah geutanyoe tajak bak teumpat musoh geutanyoe tajak peugah haba. Lheueh nyan, nyang kalon di sinoe na meutuléh African Union. Jadi, awak nyan delegasi dari Afrika nyan, geutanyoe jeuet tajak peugah haba ngon awak nyan. Miseu tapeugah geutanyoe, kiban jeuet awak kah ka bantu kamoe peureulée meurdehka. Jadi, nyang keu nyan nyang ka lheueh dipeubuet lé rakan geutanyoe dari Papua dan Eropa, kamoe meurumpok banmandum delegasi-delegasi meusaboh donya ka dari baroe kon. Ya, jadi insya Allah, geutanyoe, singoh, malam singoh geutanyoe jeuet tapeugah haba, tapi ateueh nan Papua, cuman tapeugah peukara Aceh. Meunyoe minggu keue, geutanyoe jeuet tameudawa deungon Indonesia. Jadi, miseu tapeugah, nyang nyoe nyang deungoe banmandum ureuëng-ureuëng donya nyang deungoe, nyang deungoe. Oke, oke, Teungku Fajri, excuse me, Teungku Fajri, excuse me. Jadi, nyang peureulée lôn keuneuk tanyong, ureuëng Papua padub na ureuëng nyang mewakili ureuëng Papua lé, jadi, ureuëng nyang asli Papua troh keunan nyang ingin menyampaikan tentang kondisi Papua ingin merdeka. Padub droe na dan ureuëng droe ateueh nama soe-soe mantong nyang hadir keunan. Padub droe ureuëng droe nyang hadir keunan. Nyan perbedaan jumlah hadirin kiban. Peue na awak Papua nyang nasib saban geutanyoe na padub boh komunitas jijak keunan, atau meunan cit ureuëng droe na padub boh komunitas jijak bak kantô nyan. Nanti bri penjelasan beutôi. Oke. Ureuëng Papua na meulimong nam droe jijak. Sabab jeuet taba ureuëng padum-padum droe dalam nyan, jadi jitamah lôn lom sidroe teuk. Ya, jadi, geutanyoe bansa Aceh baru nyoe lah takheun cit tatamong keunoe, tapi Papua ka tiep-tiep thon ditamong keunoe. Jadi, hana mewakili dari nyang laén, miseu Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, nyang dari ureuëng-ureuëng tanyoe nyang bergerak Aceh Merdeka nyan. Nyan hana mewakili dalam nyan. Lôn kira meunoe Teungku Syeki, tajak keunoe, kon ateueh nan ASNF mantong. Nyoe lôn jak keunoe ateueh nan bansa Aceh banmandum. Peue-peue nyang lôn peugah haba singoh nyoe mewakili ureuëng Aceh banmandum nyang na di sinan. Jadi, kon khusus dari ASNF mantong, atawa dari PNAD, atawa dari TAM, dari nyoe, jih kon. Tapi khusus dari bansa Aceh, mewakili bansa Aceh. Oh, maksud jih dihadir ureuëng laén, jeuet cit meutamah dua droe teuk, jeuet nyan? Dari pihak tanyoe? Jeuet, jeuet that. Jeuet that. Jadi nyang, oke. Tapi nyoe lagée nyoe kan, nyoe miseu lôn tamong ateueh nan Papua miseu. Na ureuëng geutanyoe nyang tamong ateueh nan bansa Aceh nyoe miseu. Lheueh nyan na lom tamong ateueh nan pribumi Aceh. Jadi miseu na lhée boh organisasi tatamong keunoe, tatamah lom ngon Papua, watée taseurang Indonesia nyoe, jih kewalahan untuk dijaweueb ureuëng-ureuëng nyan banmandum. Nyan. Nyang keu arti pertanyaan lôn Teungku Fajri, berarti droe nyang na sidroe nyang mewakili mandum ureuëng Aceh lah. Droe sidroe sinan. Hana maksud jih, hana Yusra Habib, hana Gurée Rahman, nyang lôn pertanyakan. Hana, hana lom na jinoe, Teungku Syeki. Nyang na nyang keu lôn sidroe nyoe untuk saat nyoe lah. Artinya, nyan undangan resmi ateueh nama organisasi atau neujak tanpa kiban kira-kira peue undangan resmi daripada pihak penyelenggara atau undangan secara organisasi daripada organisasi-organisasi mewakili daripada organisasi yang na di daerah masing-masing. Kon, nyoe lôn jak ateueh undangan PBB keudroe. ateueh undangan PBB, ateueh nan indigenous people, ateueh nan pribumi. Ateueh nan pribumi, ya. Berarti Ya, sabab geutanyoe ka tapeugah masalah kemerdekaan nanggroe ateueh nan pribumi. Beleh meunoe Teungku Fajri, nyang lôn maksud meunoe Teungku Fajri. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh. Ya, ya. Meunoe, ilôn lôn peukuat mantong. Peu kheueh ureueng-ureueng, lôn kon nyoe berarti lôn ka na hana galak. Nyoe lôn pertanyakan, peu kheueh ureueng geutanyoe lagèe Yusra Habib, Gurèe Rahman, hana meuteumé undangan nyan bak indigenous people nyoe, bak saboh undangan nyoe maksud jih. Atau nyan kiban? Meunyoe awak Papua, awak Papua dijak ateueh nan organisasi, ateueh nan organisasi awak Papua. Kan meunoe kan ka lheueh jaweueb, awak Papua na padub droe jak. Na padub droe jak. Kan bunoe maksud, awak Papua nyan peu kheueh ateueh nama pribadi cit lagèe gobnyan, atau memang karena kan Papua mungkin nyoe kan teungoh na kasus nyoe peu kheueh. Undangan lah, undangan. Undangan mamandum nyang jak keunoe. Organisasi. Okey, meunoe. Mamandum nyang jak keunoe diundang lé PBB, tapi geutanyoe payah na nan organisasi. Meunyoe hana nan organisasi, PBB nyan hana diundang geutanyoe. Betul, betul. Maka jih pertanyaan lôn bunoe, Teungku Fajri na neudeungoe kan, peu kheueh ureueng-ureueng nyan berarti bèk dan top mik droe, Ayah Rehan, saboh-saboh peugah haba, top mik tu double, double, double bisu kan. Jadi, peu kheueh ureueng Gurèe Rahman, Ustaz Tiro nyan, dan Yusra Habib, peu hana meuteumé undangan, peu memang hana keinginan jak? Alah, di Ayah Rehan hana geutop mik keu nyang teupeugah haba. Double tu. Bèk lé deungon top nyoe. Okey. Boleh, sambung laju. Kiban? Ha, nyang lôn pertanyakan bunoe, peu kheueh Yusra Habib, Gurèe Rahman, Ustaz Tiro, peu hana geuteumé informasi nyoe, peu memang hanjeuet geutamong karena hana, apa kheun, organisasi. Lôn kira mamandum nyan. Mungkin peukara informasi hana geuteumé, lheueh nyan hanjeuet geutamong lagèe lôn peugah bunoe untuk tatamong keunoe, le that peukara-peukara nyang payah tapeubuet. Jadi mungkin nyang lôn peugah lé droeneuh nyan mamandum, jinoe jih mamandum. Okey, nyan ka, nyoe kon masalah geutanyoe hana galak, bèk salah untuk informasi. Nyoe peureulèe tapeukuat, ureueng nyoe karena transparansi keu teknologi. Jadi geutanyoe nyang tapeubuet beutôi-beutôi sungguh-sungguh cok peran lagèe-lagèe nyoe, nyan hanjeuet tasöm, lagèe Teungku Fajri hanjeuet geusöm. Oh, geusöm inoe leumah bak ureueng laén, bak awak Papua singoh. Nyang geusöm lé Teungku Fajri, bèk leumah-leumah kan. Ipeuleumah lé awak Papua. Teutap nyang pertemuan nyoe akan leumah. Jadi bèk na bahasa, "Eh, kamoe hanjeuet leumah-leumah." Nyan hana istilah. Berarti hana peubuet, hana leumah. Ha, leumah hana tapeubuet, leumah hana tapeubuet. Ha, nyoe keuh peureulèe nyang lôn maksud, seumusti jih ureueng tanyoe di luwa-luwa nanggroe nyang ata lôn peugah bunoe, nyoe bekerja sama. Semoga beuteupeue oleh internasional kon ureueng ASF tok nyang bisa bergerak keunan. Berarti mandum bansa Aceh nyang ateueh nama hun-hun nyoe, berarti beutôi-beutôi serius untuk berpikir terhadap melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Nyan kon ban mantong lôn bahas Teungku Raja. Lanjut. Jeuet. Jadi, nyang keu lagèe nyan lah rakan-rakan bunoe lôn tamong keunoe siat mantong. Lé jingeu-jingeu ureueng droeneuh deungon istirahat nyang watèe pajoh makanan leuhô. Jadi, keu lôn teubiet ilèe, enteuk singoh-singoh kadang lôn tamong lom, insya Allah. Keu nyan mantong lah, beh. Terima kasih, terima kasih. Nyan berarti di Jenewa, di Jenewa atau di Den Haag nyan, di info? Nyoe di New York, ke kantor PBB nyang paling rayeuk na kheueh di New York. Oh, kantor New York. Okey, okey, okey. Okey, kantor New York, ah. Okey, okey, okey. Betul, dari Terima kasih keu ureueng droeneuh mandum. Okey, okey. Okey, nyan kon ban lheueh lôn bahas tok tanyoe.